ХӀинца сайн плов муха ду хьуна дуур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀара шашлыкан кечам бу хьан беш верг. Маша, Ӏийса ву. Ӏийса, хьо чайне хьо шу вуй? МашаАллахӀ. Меттахь плов ду, меттахь хьадаьлла дезаш. Дечка ду, хаза нехан санна доккхуш дац. Плован. Узбекский плов по-чеченски ду цунах. Хаза дечка ду, ха. Йо, Ӏийса, хӀинцул тӀаьхьа чайна тӀехь хӀотто везаш ву шуна хӀара. Чай дика доккхуш ву. ХӀора, да? Хьажал, Ӏийсас доккху дечка. Ӏийса, дечка лелла ма вац цӀа волчу хенахь? А? Первое несколько месяцев. Астагфирулла. Дечка доккхуш ши, чай кхехкош ши дац. ХӀара накъост уже Ӏамор велла, дуй? Ӏамор велла. Хьалха кисана ши куьг дуьллу Ӏа дац, хӀинца хаза дечка до. ХӀинца хаза астагфирулла. Хаза дон. Ӏемаш ву, дуй, Ӏемаш. Метта дон. ХӀара цӀе хьаллакьйолаелла хӀинца. Ткъа диканиг плов хир долуш ду хӀокху чохь. Чисто имбирный сок ю кху тӀе молуш, да? Уггар дон, крепкий, да? Корень сельдерея, имбирь, лимон. Самый диканиг ю. Так дезал. Всё. ХӀара процесс дӀайолийна, Анвар. Плов деш, да, мукъа. И жижиган бу хаза гуш жижиг ду, машалла. Чеченский, узбекский плов муха ду гойтур ду кхунна. Иштта чу тасдеш ду кхуьнца диснарг. Дала мукъ лахь. ХӀара дуьххьара дуьйна иштта процесс хьагойтур ю кхо, Дала мукъ лахь. Плов муха ду. У тебя стол тӀехь хӀунда ца до, чохь стол тӀехь? Столга до, жижиган кечам бу беш. Машалла. Хуьлуш долу кхунах. Жижиг кхетош ву йо? Вот, машалла. Пока сарину. Давай, давай. ХӀара хьал муха ду, а? Ми чӀогӀа бехк довха хилчи, ми лух цӀа хилчи, гӀурина жижиг дуй, шабо жижиг. Ахь кӀез-кӀез тосуш хилчи, цуьнан цу бехк кӀез-кӀез шел до. Ахь вуьшта Ӏа ву, ахь цу жижиг даза ву. ХӀунда аьлча жима чу те, жима хи даларш кхузахь кхурдена. Кхана вовшахкхеташ хилчи, жижиг марзинчу бусу, халдинчу бусу. ТӀаккха свежий санна хуьлу цхьа шай. ГӀурина ма хилийта боху ахь? Да, да, гӀурина хилийта ца хуьлу. А иштта лахьара, бехк хи дер дац, даппа, шай, хала деза дуй. ГӀурина хилча цуьнан цӀе гӀийла хуьлу, хуьлий? Мел йоккха хилчи. Йоккха хилчи цо бехк шел деш ду. Хьадолуш ду вай жижиг. Хаза цӀий луш ду иза. ХӀокху хӀун ду хӀинца? ЦӀий луш дуй вай жижиг? ХӀинца хи дӀадолуш ду дуй? ХӀинца кхарзал долуш ду. Тоъаш муна. ХӀоккхул хох бу, плов тӀе тухуш. Тоьар бу яр? Иштта хӀоккхул бу ара хох цхьа кийла хилал. Жижиг маса кийла дара? Кхин кийла. Кхин кийла, хӀара хох хадина гайтес. ХӀара ву. Кхин кийла жижиг, цхьа кийла сов иза. Жонк мел дара? Диъ кийла жонки, самый мерзкий хуьлу жонки чугӀа. Леха а лоьхуш. ХӀинца хаза иэла меттиг. Ӏийса вукху даим дон, вартал дечка доккхуш тахана деш заник дон, гуш ду-кх шуна дон. Даппал дон, вай стол гӀо яц, боху дагахь. Реза ваш положение, Ӏийса? Иштта. Дачу. Меттахь кхехкаш чай ду. До дия самовар ю. ХӀокхахь мози ду. Накхар мози. Моз хуьлу дон сезонехь. Иштта хаза дачу, машалла. Тахана погода жимма догӀа догӀуш нисъелла. Ну, вайн проблема яц, цу меттехь велосипед ю. Ох, тӀетоха. Жонк ма тухуш ду, Анвар? О, ца тешо, да, там минус 3, хӀинца тодийшина дац а? Пока хӀинца сан тода, да? ХӀокху жимма цӀе балийта, хӀей? А. И даьтта гон, даьтта дика доцуш, цо чӀогӀа чо паьлла. Жижигам хаза цӀе делла, ну, а, даьтта дика доцуш, чо паьлла, чо паьлла еш яц. Даьтта. ХӀара дуй, даьтта дуй, хӀара ма эцара реклама ю вайшимма. И до цхьа хьовла деш, цхьа хӀокху сарзан. ХӀа, доган, до хьал, дай тӀехь гуш ду юни, дай. Уггар диканиг а тӀехь дерг хуьлу. Вар. Ийца, хӀа. ХӀара дай гон, дай тӀехь дерг, е тӀехь дерг уггар гӀунаг ду, уггар диканиг а тӀехь дерг хуьлу. Иштта готово, цӀандина хьадеана жонк ду. Маса кийла ду бара айза? 4 кийла. 4 кийла жонк. Пакет тӀелаца, ваца Ӏанит. Лава, лава, дика хир ду хӀинца. Чо диссон кхи. Кегаде, Эльбе. Кегаде? А. О, да, сразу аю. Стяжки уч мо цо бая. Вартали кегаде. Алло? Дуган хӀу харз деш, хьавла. Да. ХӀинца тӀетухуш ду яй? Дуган хӀу харз деш. Проблема нет. Метта хьан дуган, хӀинца хӀу харз деш ду бо? Да, готово, да, готово. О, хӀинца. Котам жижиг кхаллана, йо. Вох волу. А, дегӀ метталохуш. Процесс бу, а, дӀавечиг ду хьан. Иштта Ӏаш бу кхо шайн дачанаш чохь. Шайн сих-сих. Дачехь садоӀуш. ХӀара урам къаьстина хаза бу, иштта асфальт бу биллина. Айса, иштта хӀара санна дача еш вара-кх со. Мел хаза варий? ХӀума дӀае меттиг бу хьуна. ХӀара берашна ловза, берашна самукъадаккха меттиг ю. Турок волчу тера ду хьуна, гӀошалка сан. Дуй? Турок волчу тера ду хӀун бан? Эцу байракх яра цунна виццалца. А, хьалха хӀокхахь яра, яра, хьоьжуш морза байракх. Мичахь гинера те суна бохуш. Хьуна ган. Хаза йоккха дача ю. ХӀора бай хьажа Ӏан юкъерш батта, хӀитта дӀабийна санна. Хаза хьалаьлла. Дела, ю хӀара урам къаьстина хаза. Хьуна хохаш хьажа бешахь. Хохаш ган хьалдойла. Февраль бутт бу кхойн. Февраль баттахь хохаш ду-кх дӀадийна. 18 февраль ду вайн тахана? Да. Парник дикина вон цаьршин. Иштта хӀума шу керта. Дела, ю хаза. ХӀара ю чӀогӀа хаза. ХӀара Ӏежий диттона, тӀе баьсса Ӏеш хуьлу. Эл хӀара урам хаза бу. Лочун кетӀахь хий дӀану. ХӀо дитт кӀелахь мел хаза хир дуй, баьсса? Айса. Да. Айна вац. Вац, вац дитт кӀелахь. ТӀаккха плов муха дара боху, Айса? Ага. Реза волуш дарий? Плов дика дара. Жижиг дарий тӀе дика? Жижиг дара, дика, уггар. ХӀара, Айса, и дача мел хаза юй? Ага, бакъала иштта токхахь. И дача йоккха гуш ю. Иштта цхьа хаза дача, чӀогӀа интересно хуьлу. Со плов хьуьлуш ву. Котам ца кхолла? Да. Машалла, хаза хьагуш котам ю. Хьуна чам ца баьхкича нийса дац. О, машалла, хьажал, хьажал, процесс дӀайоьдуш ма ю. Хаза нехан санна хьадолуш плов ду. Чохь муха ю гайта вай дача. Метта вайлан чай малам ю. Газ ма ю, кха. Кхехкаш чай ду. Иштта аккуратно жин дачух. Чохь цхьа цумаш ю, до моз доккхуш. Моз хьадоккхуш йолу ма меттахь. Вот, машалла. Хьавал, Эльбек, хьаэца цхьацца. Хьо хьаьша вар плов шен дан тхо дезарна даьлла, котам ца йиъна цо, да? Шу я, оно. ХӀара ву-кх Ӏаш. Реза, хӀара шен дукха дезарна дуй, котам даш ца йиъна цо, и ма жима тарелка дуй. Ано, и цунна дуй. И цхьа ах ло бохучун дӀало, и цхьа ах ло бохучун, гори цунна дӀало. Ас котам я, хӀара хӀокхо Ӏа плов бан дош ца йиъна. Хьун критик жа, иштта ма дан, реза ма вац. Просто хьо кура ца валийта еш ю критикаш. Критика своего рода похвала, не? Ну да. ХӀинца сайн плов муха ду хьуна хуур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Мела стабильный стол тӀе вахта еза. ХӀинца ю стабильный. Стабильный. Хьо, порция гайта, гайта порция. Машалла. Хьо реза вац, гуш ду хьуна цу плов муха даьхна. Гуламхаш чекхвелла вай, догӀуш, хаза нехан санна догӀа ду. Атта я ши гант ву, гуш вац цара ши. Реза ваш дӀадирзина ара ву. Нормально чекхдина. Эла етамц. Хаза дӀадирзина, хаза вовшахкхетта. ХӀинца дӀаерзо мегар ду.